axer. Yeɛni ṭṭlaba-agi ad tafeḍ, yeɛni tcudd-it, wagi kadalik ad yekcem di lɣarimin. Wigi-agi d muqam lɣarimin, yeɛni bixtiṣar, d wigi-agi lɣarimin. Meḥsub wid-agi ttwarasen, yerna i wayetmaten i yessufɣen leɛcur. Wagi ttwarasen akka, wagi sɛan ṭṭlaba, iǧuz-ak. Yerna tikwal ilaq-ak ad tefkeḍ lḥeqq-is, ad yessixfem fell-as i ṭṭlaba-agi-ines. Wa mačči ḥaca, xaṭer lɛamma lɣaci, aniwa ara tefkeḍ leɛcur, iwa ssufɣeḍ leɛcur, ṣṣnaf-agi tmanya llan widak ur existin ara tura, am ikriyen-agi akkit, mi widak i yesɛan ṭṭlaba, sɛan lḥeqq i leɛcur-agi, d Ṛebbi i sen-yefkan, mačči d kečč ara sen-yefken. Ma tecka tferqeḍ, ad tessufɣeḍ leɛcur-ik, ad tferqeḍ ɛla ḥsab wagini, xerṣum imeɣban-agi, d wagi yesɛan ṭṭlaba wagi, yerna mbeɛd ad iruḥ ssual nniḍen i d-yesɛan ar wayagi. Weltma-tneɣ Ɛelǧiya i Bumerdas testeqsay. Nek, acu n lferq, acu n lexlaf yellan gar lfaqir, ameɣbun, d lmiskin? Acu n lferq yellan? إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Acu yellan lxilaf, lmexlaf gar lfaqir-agi, imelliẓ-agi, neɣ ameɣbun-agi, akked lmiskin? بارك الله فيك الحاج. Lɛulama wigi nnan sɛan lqaɛida am tamsalt المسلم والمؤمن. قال العلماء: إذا اجتمعا تفرقا، وإذا تفرقا اجتمعا. Acu lmeqsud yeɛni lqaɛida-agi sɛan? Nnan-d ma yella yesmil-iten Ṛebbi, lfaqir u lmiskin. Idan kul yiwen yesɛa lmeɛna-ines. Xaṭer Ṛebbi ur d-yettkerrir ara, ur d-yettɛawad ara ameslay ma yella kif kif lmeɛna-ines, ad d-yini kan lfaqir, ur d-yeqqar ara إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Ad d-yini kan lfuqara, ur d-yernu ara lmasakin. Nnan-d idan إذا اجتمعا تفرقا. Lmeɛna-ines, kul yiwen yesɛa lmeɛna-ines. Yesɛa lmeɛna. وإذا تفرقا اجتمعا. Ma yella nufa lfaqir, kif kif. Ma yella nufa, ma nniḍen, لا يطعمون طعام مسكين, ad naf lfaqir di laya nniḍen, lmeɛna-ines, lfaqir akked lmiskin, kif kif lmeɛna-nsen, ma yella laya tewwi-d kan lfaqir, ad d-nini lfaqir akked lmiskin, dagi ihedder Ṛebbi kif kif. Ma yella اجتمعا am ṣṣadaqat dagi, اجتمعا. Laya-agi n leɛcur, Ṛebbi subḥanu yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Idan yella lferq. Ar imusnawen imeqqranen yella lferq. Ar ssada lmalikiya i ntabaɛ nekni, fessren-d lfaqir u lmiskin, nnan belli lmiskin, yeɛni, yeḥwaǧ kter n lfaqir. Lmiskin yeḥwaǧ kter n lfaqir. Nnan-d lfaqir d win, yeɛni, ixeddem akka, walakin ur t-id-yekfi ara ayen i d-yettawi. Am ssuɛni iɛeddan deg dinna, yeɛni, ur yewwiḍ ara. Yeɛni, ad d-nefk mital, ilaq-as s dderya-ines 3 imelyunen, netta yettaɣ amelyun d nnefs. Wagi d lfaqir. U lfaqir, qqaren-d imusnawen, yettsetḥi ad iruḥ ad yeḍleb i medden. Yeɛni, تعرفهم بسيماهم. Yeɛni, wagi kan, wagi ربما d lfaqir, walakin ur yettban ara mliḥ mliḥ. Yeɛni, ur iḥemmel ara ad iruḥ ar medden. Lmiskin, wala ربما ur nettaf ara yesɛa ula cwiya, ur yesɛi ara walu. Wagi ad tafeḍ ay yeṭṭalab, ad iruḥ, yeɛni ula cwiya leḥya-nni ad yuɣal ad tt-yeǧǧ akkinna, ad k-yini lmuhim ad ruḥeɣ ad ḍelbeɣ medden ad yi-ɛawnen. Wagi axaṭer lḥala-ines ddaw n lḥala n lfaqir. Lmiskin ar ɣur-sen d wa i d lmeɛna-ines. Yeɛni lmiskin ttqeddimen merra merra lmiskin ar lfaqir. Wagi akken i d-cerḥen ssada lmalikiya, anda lfaqir yesɛa cwiya, lmiskin ur yesɛi ara yakk, ulac acu yesɛa. Ɣef wannect-agi, yeɛni, yella lferq ma mlilen akka di laya. D ayen i d-icar fell-asen Lqur'an, يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. من التعفف. Sɛan nnif, sɛan tirrugza, kada, ur zmiren ad ssutren tin n Ṛebbi ɛinani akka, u yerna wigi i d lfuqara n ṣṣeḥ. بارك الله فيك الحاج. Ɣef wannect-agi nefhem, merra merra, yezmer ad yili lmiskin aḥwaǧ, walakin lfaqir ur t-tessineḍ ara. Fagi yezwar-d Ṛebbi fell-as. Yezwar-it-id di laya. Ur t-id-tessineḍ ara, xaṭer yezmer ad yili tura fir i d-yebda Ṛebbi fell-as. Axaṭer-nni, nezmer ad nini belli lfaqir-agi ilaq kečč ad iḥewsen fell-as. Lfaqir, lmiskin, tzemreḍ, yella lḥaǧa, yeɛni, ad d-ibanen belli d lmiskin, yeɛni, ma yella teẓriḍ. Mi lfaqir-agi, ma yella ur yeṭṭalab ara, ilaq ad nḥewwes nekni fell-as. Ɣef wagi bac ur t-nettu ara, Ṛebbi yezwar-it-id, yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Yeɛni, ilaq ad nḥewwes fell-as lfaqir-agi. Ak yeɛfu Ṛebbi. Sswal gezzem deg gma-tneɣ Muḥend Bwira, yenna-ak, tura deg wayen i d leṣnaf-agi i d-tbedreḍ akka, maqadir, ddant في سبيل الله وابن السبيل. Tura yenna-ak هل يجوز, meɛna iṣeḥḥa, deg wudem n tcerɛit, ad ssufɣeɣ kečč iṣurden-agi, leɛcur n zzakat, ad ssufɣeɣ bac ad bnuɣ, ad ttekkiɣ i lebni n leǧwameɛ? Izem mačči d tikki. Aṭas i nessen lmumnin xerṣum i tmurt-agi-nneɣ, ad d-iruḥ akkenni lǧameɛ-agi yewweḍ-iyi. بارك الله فيك. Ur ḥwaǧeɣ ara ad tekcem iman-nwen, ama fkiɣ-awen tisura. Illa, hal wayagi yezmer ṣṣurdi-agi i yessufeɣ akka lɛebd lmumen-agi, ad iwelleh ar lebni n lǧameɛ. بارك الله فيك a lḥaǧ. Atan Ṛebbi, amek i qqaren, ayen i d-ifeṣṣel, yeɛni leṣnaf-agi n tmanya. I wakken ur nettak ara idrimen-agi anda nniḍen. Xaṭer zik, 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 uqbel ddin lislami, qqaren-ak igelliden ad d-jemɛen idrimen s wid yesɛan, ad ten-fken i yebɣan. Asmi d-yusa lislam, yenna-d ulac, ulac annect-agi. Ilaq idrimen ad d-yettwajemɛen s medden, yak akka, s tidi-inek, ilaq ad teẓreḍ s anwa ruḥen. Ɣef wagi yenna-d Ṛebbi s anwa ruḥen. Leɛcur, yenna-d, yebda-d ilan s lfuqara, widak yesɛan igellilen, yerna-d lmasakin d-nenna wigad yesɛan akk acu ččen wala acu lmsen, yefka-d, nenna-d yefka-d wigad yesɛan ṭṭlaba, yefka-d Ṛebbi kadalika wigad ur yesɛan ara tilelli zik, fehmt wala ḥedditen. Wigad ikeččmen ar lislam مؤلفة قلوبهم kadalika, yehḍer-d ɣef amsebrid, yeɛni ulac anwa iruḥ, ulac kada, yufa-d iman-is deg yiwen umkan, wala ma yella yesɛa, walakin atan deg yiwen umkan, yiwen umḍiq, ur yesɛi ara acu yečč, wagi ad yuɣal am umeɣbun, ad s-tefkeḍ ayen yečč, yerna-d وفي سبيل الله. في سبيل الله-agi, ama d-yini ɣef wudem n Ṛebbi. Walakin zik, imusnawen imeqqranen, في سبيل الله-agi yella d widak-nni yellan tteffɣen i wakken ad ḥarben ɣef tmurt, ilaq ad ččen, ansa ad sen-tefkeḍ idrimen, ad ttḥaraben, ad ttqaraɛen tamurt. Wigad-agi ad sen-tefkeḍ si zzakat. Llan ttaken-asen leɛcur i wakken ad ḥarben ɣef tmurt, ad dafɛen ɣef yimdanen, ɣef tilelli n tmurt, yeɛni ɣef idammen n tmurt, ad ilin, yeɛni, bedden, allen-nsen ur gganen ara, i wakken wigad-agi, ɣef wigad-agi d-nenzel xaṣṣatan laya-agi وفي سبيل الله. Walakin imusnawen llan kra, yeɛni, swesɛen cwiya في سبيل الله-agi, lmeɛna-agi, nnan-d nezmer, yeɛni, ad t-naf di ḥaǧa, yeɛni, yeɛnan tamsalt n ddin, i wakken ad nsali cwiya taɛellamt n ddin kan, yeɛni, kra n lumuṛ-agi n ddeɛwa neɣ n ddin. Walakin lqaḍiya-agi i d-tenniḍ akkagi n leǧwameɛ, taqriban imusnawen akk imeqqranen ur ǧewwzen ara i wakken idrimen n leɛcur ad ruḥen ar lǧameɛ, wakken ad yettwabnu lǧameɛ. Qqaren-d ilaq d yiwen d ṣṣadaqa ad yefk. Ur d-nettak ara leɛcur. Leɛcur ad iruḥ ar imeɣban-agi, ar lfuqara-agi, ar wigad-agi yesɛan leɣrama, d wigad-agi i d lawla awalan, wigad i ɣ-tezwaren tamsalt في سبيل الله. Nnan-d ula d في سبيل الله-agi yella lḥaǧa i t-yezwaren uqbel leǧwameɛ. Nnan leǧwameɛ ilaq ad yili s ṣṣadaqa, s lhibat, s lḥaǧa yiwen yebɣa ad d-yernu akka ad yawi lajer ar Ṛebbi subḥanu. Taqriban yakk imusnawen nnan-d ala, idrimen-agi ur ilaq ad ruḥen ar lebni n leǧwameɛ. Ma yebɣa yiwen ad yebnu lǧameɛ, ad yefk s ṣṣadaqa. Ama leɛcur ad tt-yefk amek i d-nenna, i wigad-agi ixuṣṣen aṭas, wigad ulac acu ččen, axaṭer nnefs n linsan tezwar lḥiḍ n lǧameɛ, tanefsit. D wagi iruḥen azekka ɣer lǧameɛ, ilaq ad nebdu s-yes. Ur nezmir ara, wagi s-nini, kečč ad temmteḍ ad teqqimeḍ i laẓ, nekk ad bnuɣ lǧameɛ sagi. Ur tleḥḥu ara tagi, tamsalt-agi, tleḥḥu d'abord i yirgazen, nnbi ucbiḥ, asmi d-irebba, irebba-d irgazen uqbel lǧameɛ, ur yebni ara lǧameɛ armi irebba-d irgazen, 13 n ssna, ur yebni ara lǧameɛ nnbi ucbiḥ. Armi asmi iruḥ ɣer Lmadina, yebna yiwen n lǧameɛ. Yiwen n lǧameɛ i d-yebna, u twalaḍ amek i d-yebna, kul yiwen acu d-yefka s-yes, yeɛni, ur yesɛi ara lɛalaqa n zzakat annect-agi, idan, tagi, tamsalt ibanen, yeɛni. I win yebnan ṛṛay-is, ɣef win i d-nnan imusnawen ineggura yettedden yid-neɣ, nnan-d maɛlic, ad tesbeḥ, llan lɛibad twelleh mliḥ nniya-nsen ar wayagi, balak ur yettamen ara anda nniḍen, kada lǧameɛ, akken maɛlic, ad yeḍmen iman-is s leqṣer i lǧennet. Tura ma yella d win d-yekfa Ṛebbi, atan ad yefk da yefk da. Axaṭer atan yesɛa, yezmer ad yawi ṛṛay, yessin ṛṛayan, axaṭer atan yekfa-t Ṛebbi. Ass-nni yessuffeɣ, axaṭer nenna-d zgelli-nni, nenna-d di tedwilin ɛedda tadwilt, belli 2,5%, mačči ḥaǧa, leɛcur mačči d ḥaǧa aṭas. Wala rubbama s wacu ad tebduḍ lǧameɛ, mačči tenniḍ 5%. Ḥaǧa mecṭuḥ mliḥ, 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 wagi. Fin wagi ad iruḥ ar wanect-agi a lḥaǧ. Ma yella yebɣa yiwen ad iruḥ ar ṛṛay-agi nniḍen, winna ḥaǧa nniḍen. Walakin ar imusnawen taqriban laɣlabiya. Laɣlabiya ma mačči irkelli, tawwurt tefteḥ akka. Ila lewseɛ. Ila lewseɛ. Daymen, daymen, yeqqar ddin yusef. Yerna aneggaru-agi yettbeggin-d belli tafat n ddin-agi tecceɛceɛ ɣef ddunit akkit, s wayagi yefka lḥeqq i lfaqir, lmeskin, ḥetta lmu'allafat qulubuhum, ma yellan teswiɛt n tmeslayt fell-asen, lɣarimin. Yella wayen d-ḥettem di ddunit-agi, ttarra kridi i yiwen. Ulac, rruyet-agi fi sabilillah. Ncallah, tewseɛ lmeɛna-ines. Yerna d ayen. Sswal aneggaru kan akka dqayeq tineggura-agi d-yeqqimen, weltma-tneɣ Malḥa, di Wehran, teqsay-d, tenna-k d acu n ccuruṭ ilaqen deg usufeɣ n leɛcur. Leɛcur, بارك الله فيك. Tagi xas kul aseggas ad tt-id-nettdekkir. Tagi d la base i wakken ad iẓer yiwen melmi yessufeɣ leɛcur. Tamezwarut, amek i d-qqaren lɛulama, ilaq ad iɛeddi idrimen-agi-ines i yesɛa, ad iɛeddi aseggas fell-asen. Qqaren-as حولان الحول, aseggas, ccehr s ccehr lqamar, yeɛni aseggas n lhijri, aseggas n lhijri, meqqar du lqiɛda, du lḥiǧa, ad d-yezdi fell-as 356 yum, yeɛni ad iɛeddi fell-as aseggas. Tis snat, atan nenna-tt-id zgelina, ilaq ad yili yewweḍ umuqaren n nniṣab. Nniṣab-agi 48 melyun u 450 alef. Ad yili wagi nniṣab-agi iɛedda fell-as aseggas. Mačči ass-agi yewweḍ 48 melyun-agi. Ma yella ass-agi mazal ur yewjib ara wakken ad tessufɣeḍ leɛcer. Ilaq ad rǧuɣ aseggas. Ma yella iṣubb, atan ur yezmir ara ad izekki, xaṭer ur yettɛeccir ara, iṣubb nniṣab-agi. Wagi lamer wis sin. Lamer wis tlata i d-qqaren lɛulama, ilaq ad yili d idrimen-ines. Ur yessufuɣ ara idrimen n baba-s neɣ n yelli-s neɣ n mmi-s. Wagi wis tlata. Wis rebɛa, qqaren lɛulama, amek i d-nenna zgelina, d iṣurdiyen yettnernin, mačči d lqaɛa neɣ taxxamt-is, nnama, yeɛni ccerṭ. Wis rebɛa d aneggaru, ilaq ad yesɛu leɣrama, tenbed fell-as. Ṭṭlaba. Ṭṭlaba, ilaq ad yessufeɣ ṭṭlaba-ines, qbel ad iwali ayen i s-iqqimen, ad yeḥseb ayen i s-iqqimen. D wagi d ccuruṭ n rebɛa, i wakken yiwen ad yezmir ad yessufeɣ, d lwajeb fell-as ad yessufeɣ umuqar n leɛcur neɣ zzakat. Akka i d-neckeṛ ddeqs, ddeqs, ɣef wayen i ɣ-d-tesleḥqeḍ, xerṣum i nnuba-agi d ayen yeɛnan leɛcur, nkemmel-d ayen i d-nezwar deg umeslay n nnubat-nni iɛeddan, u incallah, balak s wara ad d-ileḥqen deg wayagi, i nnubat i d-iteddun, ad nkemmel lewjab fell-asen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman. Barakallah. U kunwi, aytmaten-nneɣ i d-yettmaqalen, incallah ad nemlil nnuba i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.